Se kan van share cio ta lai mu. Van share pah cio ta lo. Cu lo ahcun. Okay, pakhat ka van share cang i. Kan share khawh ṭhan cang. Kan caan kan thawk hlan ah a rak lut hmasa sa paoh nih khan zaangfahnak tein kan vaurawng phei kha share kan tuahpiak u law. I tu hrawng hi vaurawng phei hi kei ka zoh kho lo i kan vaurawng phei pahnih in ka Facebook an ka hack i ka zoh kho lo i caw thawngthanhnak tete zong ka tuah kho lo, zeihmanh zong ka tuah kho lo. Cucaah cun vaurawng kan hon ṭhut hi ruah lo pipi ruah lo pipi bantukin kan hon ṭhu i a hlan kan mipi sinah theihternak thawng kha kan i thanh khawh lo caah khan mipi a rak chuakmi hna nih share nan kan tuahpiak ding kha a biapi taktak. I kan dothlennak kong he pehtlai in i tinh awk a ṭha lo, thawngpang daihter awk a ṭha lo. Kan ralkap hna nih ral an doh cuahmah. Ka CNF CNA kan ralkap sinah seh, CDF sinah seh, a bik MOD kan han ti ahcun mah ti khan a fiang bik lai. Hi he chat tiah an ṭang cuahmah i cu lio ramleng mipi hi a thi daimi bantukin kan han um tikah hin hihi a si kho hrimhrim lo. Cucaah biatak tein ṭan kan lak ṭhan hau. Thawngpang hi kan i thanh lengmang ṭhan hau ti kha ruahnak kan nei. Hmaizarh lei cun program zong ṭha deuh in tlamtling deuh in sui khawh kan van i zuam lai i hi atu lio ah CNF CNA nih hechet tiah ramkip ah thawhbur tete a club phun in an hon tuahmi Chinlung media an cawngiami thawng an thanhnak tete zong kha tampi kan hon hmuh lai i minung pakhat nih thong nga hna, thong hnih le zanga hna, thong khat hna ti bantukin a pemi tete min kha tampi kan hon hmuh i kha bantuk kha tulio kan miphun dothlennak ah tampi minung chuah kan herh. Na cucaah cun biatak tein kan miphun dothlennak hi thazaang kan ṭhawnter ṭhan a hau. Kan thachiat zei caan zeimawzat aa dinmi zong kha a thar in kan thawh ṭhan a hau ti kha van chim hmasa ta ka duh i caan kan thawk hlan ah. Pu Van share ding ah na van na van i manh na van share kho pah maw? Va phei dang ah khan na van share kho maw? Kan vaurawng zun thil phei ah Ka khan share kho lo. Ralvennak ah khan. Vaurawng zun ral van ralvennak ka share kho lo. Um. Oh. Ka ka Mawite le Dr. Bawi lawng an share khawh rua. Mm. Anmah lawng kha admin admin an si in ka thei. A dang khan kan luh kho ti rua lo. Block kan ton hnu ah khan. Kan van i remh ta tuah ko lai mu. Kan farnu te rak lut kho lai maw? Heli kha. Mm. Rak lut chung ti an lut a lut te la. Eh, ṭha tuk. Se cun zaangfahnak tein van i nawl ta rih ko, zaangfah van i nawl ta rih ko sih. Vaurawng phei share tuah rih lomi share kha hawi hlan te van kan tuah piak ta mi hngah pah nakin caan saupi ṭhu ding kan si lo. Tuzaan hi a biapi taktak. Hika hin Salai Za Thang kan timi CDF Hakha supporter i an ṭhihruaitu pakhat a simi kha si. Hopoh nih a bia kha tampi nan ngeih cangmi si. Anih hi a bia ngeih a nuam. Cun tuzaan ah hin zei ruang dah amah theng kan hun sawm kan ti si ahcun kan hnu zaan ah Salai Peng Hlawn Ceu kha kan sawm. I ramleng i a ummi kan mino hna lakah hin dothlennak le kan miphun dothlennak kong he pehtlai hin fakpi thukpi khurkhua a ruatmi le a cawlcang deuhmi tete hi atu lio caan le kar te hin ramleng minung kan mino deuh tete kan van sawm tuah hna lai. An thinlung put, an khurkhruah ning, kan dothlennak an chawnh ning, an hmuh ning, kum nga kan hon kalnak chungah anmah le cawlcanghnak experience in zei bantuk dah an hmuh ton i hmailei ah zei bantuk thil dah an chawnh khawhmi ti bantuk tete kha an sinin khan kan van ngai duh deuh theih kan duh deuhmi tete kha um caah khan anmah kha kan van sawmnak hna kha a si. Mipi tam deuh nih bia an ngeih khawh nakhnga ding caah share tuah kha van kan bawm rih ko. Tlawmpal ah kan van thok lai. Kan farnu te van lut seh cun kan thok hnga colh in. Hi kan thok deuh hlan i ka chimmi pawl bia hi cu keimah lawng hi tihin ka tlok cuahmah ko lai i a ruah zia tu khan nan rak ka thiam lai mipi nih minung kan van i hngak pah hawi kan van i hngak pah bia si caah khan. Cucun hi mi i hngah pahnak ah Vaurawng kan dirhmun te Delhi i Vaurawng Medical Center kan timi te kha cu pehtlai tein atu hi kan kal cuahmah ko. Kan kal cuahmah ko. Staff pahnih full time in rianṭuantu pahnih kha an um. Cun Dr. Hram Bik nih khan amah nih khan a kilkawi hna i a ṭhithruai hna i amah kha zohkhenhtu bik ṭhithruaitu bik ah khan kan hon chiahmi kha si amah nih a kan ṭhithruai ko i kan farnu te kan fanu te Eli kan timi nungak nu te kha hramthok tein kum li kum nga chung amah kha rianṭuantu si zeidah an tuah cu sizung ah an kalpi hna cun ṭek an umkalnak poah ah holh leh si an umkalnak poah ṭek sin a kalpitu hna kha an si i full time in minung pahnih an ṭuan i atu lio te ah hin minung pahra an um. Delhi Medical Center, Delhi Vaurawng Medical Center timi ah khan minung pahra an um i CNA hi minung paruk an si. CNA hi minung CNA hi minung panga an si. CDF Hakha hi pakhat a si. Cucun PDF hi minung pali an si. Atu i Delhi Vaurawng Medical Center i a ummi pawl hi khakha an si. I a hlan ahcun Delhi ah khan kut ke tuh kha kan rak bunh piak hna. Kum thong hnih le kum 24 tiang kha Delhi ah kut ke tuh kan rak bunh piak hna i mah tiang kha Vaurawng nih za a za bak in ṭuanvo kan rak lak. Hohmanh nih an rak kan bawm lo. NGO zong nih an kan bawm lo. Zei bantuk bu zong nih an kan bawm lo. CNA he CDF he. Asinain kum thong hnih le kum 24 in kum 25 lakar kha CHRO, CHO tiin zeimawzat tete kha kan van i bawm, kanmah Vaurawng tin kan van i bawm i Chinland Council acozah i Chiang Mai Yuan-ci ṭhana nih khan Dr. Sharon nih a khan kan dihlak in a kan ṭhithruai i khati khan kum thong hnih le kum 25 kha cu kan i bawm. Le kum thong hnih le kum 25 in khan cun Aizawl i CRCM timi kan mizaw zohkhenhnak kut ke ṭuh bunhnak kan chiahnak center pi kha acozah kut ah Chinland Council Chinland Government acozah kut ah khan kan ap. Anmah nih a zatein an take care lawlaw an zoh cang i January, February, March thla thum an kalpi cang kan ti lai cu kha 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 kan dirhmun kan sining kha a si i Delhi i kut ke tuh bunh kha a a har tuk umkalnak kha a har tuk cang. A hlan ahcun Aadhaar card an ti cu kha an tuahpiak hna i khatiang zong kha vaurawng nih kan rak tuahpiak dih hna, kan ring dih hna umkalnak vialte zong. Asinain kha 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 acozah lei he pehtlaihnak a hon chiat deuh cang tikah khan ṭih a nung tuk tikah zalong tein kal khawh si ti lo. I kha caah khan Delhi i kan company kan kutke a kan bunhtu kan hmanmi hna company kha Aizawl ah an thilri kan hon ṭhialpi hna i mah khan Aizawl ah khan center kan hon chiahpi hna i atu CRCM zung kan timi khi thlakhat ah dollar India thong sawm ruk bak in kan hlan i Mizaw i tlum dihnak ding ah khan le khati khan kan hun zohkhenhmi hna kha a si Aizawl kan i ṭhialnak. Le atu tu cu Chinland acozah kuttang ah khan kan a dihlak in kan ap dih Aizawl paohpaoh kha cu. Asinain Delhi tu kha cu kanmah Vaurawng nih kan hon tlaih rih i kan hon kalpi rih. A ruang cu budget kong ah khan acozah lei zong kha Chinland Council zong kha acozah lei zong kha an har ve rih caah khan Delhi tu hi cu a tuan deuh ah khan US i church pakhat Charles timi Khrihfabu Mission Department nih an kan bawmh i, i an ration le inn man ti bantuk pawl kha khai i a nguh lomi paoh kha kannih nih siman le a herhmi tete thlopbulnak tete le a dang tu kha kan i bawm i khati khan Charles Khrihfabu nih khan an kan zohkhenh i khakha an kan ngol tak ve kum thong nih kum 20 le kum nga in an van kan ngol tak ve kha khan atu hi vaurawng nih kha kha kan van i hmaithlak ṭhan timi kha mi van i hngahnak ah ka hon chim i ka chim fuh ngaite mi kan i hngak atu hi tampi kan hon chuak cang i zaangfahnak tein a chuak hmasa sa atu i a rak lut cangmi share kan tuah piak rih lomi nih vaurawng phei kha share van kan tuah piak u ti kha zaangfah kan i van in nawl hna. Hi kan Heli zong kan farnu te zong a rak lut kho i kan i lawm. Asiahcun kan caan kan thok cang lai. I a rak kan zohtu mizapi nan dihlak cungah kan i lawm. Kan miphun dothlennak ah kan thazaang kan si khawh tawk in kan ṭhawnter ṭhan lai ti timhtuahnak he vaurawng hi ngol loin kan hon ṭhutnak a si. Mipi hna kan in bochan hna i tuzaan hi Salai Za Thang timi kan hon sawm i rak kan ṭhutpi khawh caah kan i lawm. Anih mino a si sinain kan dothlennak kong he pehtlai in tampi hmuhtheihnak a ngeimi rianṭuannak a ngeimi si caah tuzaan ah hin hika hmunhma in hmurka a thar in van ngai ṭhan u sih ti kha kan duh caah kan hun sawmnak a si. Vaurawng ah hin voihnih voithum a kan ṭhutpi cangmi a si. A mikhual lo kan ti ko lai cu mithar si lo. Kan i ngamh tlak ciami a si ti zong kha van chim chih ka duh. A si ahcun hawi hlan ah zalong tein Salai Za Thang kha ka van in sawm ta lai i na siaherhmi te nangmah nih hawi hlan te ah mipi sinah chim na duhmi te kha na chim hmasa lai i cu hnu tu ahcun biahalnak le bialehnak le bia i ruahṭinak in caan kha kan hman te lai. I tuzaan hi a kan zohtu zong nih nan kan theihthiam dingmi cu thil pakhat tete kha kan i ceihṭi lai i kan i ruahṭi lai i khati khan pakhat bia kan chim lai lio zong ah khan um ta rih ti khan kan i ti lai i a el zong kha i el khawh si hmuh ning le theih ning zong hngalh ning zong kha aa dang pom ning zong kha aa dang lai caah khan khan tuk te zong kha um lai a um khomi si caah a ruah zia nan kan thiam lai kan i si lai lo an i si ti zong nan kan ruat lai lo kan i el sual zong ah mu le kha caah khan tu zan hi zohtu lei kap zong in biahalnak tete nan duhmi um si ahcun hal khawh si lai rak i ceih ve khawh si ko ti kha thawng ka van in thanh hna. Asiahcun upatnak ka in pek sai Za Thang nangmah ka van in sawm colh ko nangmah caan siseh. Eh, siseh ka hin Pumoi le Heli kan i tong kho hna i nan cungah tampi kan i lawm. Cun kan Pu Van zong ni tong kho i kan i lawm. Caan sau ngai kan i ton lonak hna sau pah. Cun vaurawng zong cu nan kan thih tak taktak lai maw tiah kan hnulei hrawng i nan chuah ti lo khan cun nan kan thih tak tak lai maw ti khua vai ah keimah ruat in ka ruat i pumoi hna ca kan i kua pah mi zeitin dah maw nan si tiah i nan nai hrawng cun nan vun chuak ṭhan i thil ṭha ngai si. Cun keimah zong nai hrawng cu kanmah kan tlang aunak media zong ka ṭhu kho tuk lo ruang cu thil project tuah ka timpa Laitlang lei ah khan kal ding kan i tim atu Iran kahnak kong he petlak a vanlawng vialte aa laklawh dih i ka ṭum ding si tikah khan cucu zei si poah tiah ka vai vialte kha kan i cancel ṭhan i tu he cacun vai ah kan i tong kho hna i ka lawm timi te kha ka han vun chim tak ka duh. Cun tuzan hi keimah pumpak saram ning te tu khan ka ṭhumi si. Kanmah CDF Hakha Sporting of North America lei fialnak le anmah le aiawh i ṭhumi si lo khan kanmah ka hin kan miphun dohthlennak ah kan cawlcanghnak cio ah khat le khat i ṭanpi le kan mipi vialte hna sin zong ah kan hmuh ning kan ruah ning i chim hna le hmailei zeitin kal kan hlan lai ti bantuk tete hmuh ning chimnak caan tu mah pumpak hmuh ning te tu kha salai timi te kha kan tuzan mipi na sin ah khan vun chim ta ka duh. Cun vun i share pah cio law ka hin pumoi zong nih vun kan ti cang bantuk khan vun i share pah cio hna usih law vai ah vun i ruah pah to usih law atu hrawng hi zeitin dah maw nan si Falam lei i tukdohnak si zong ah cun kan Chin rampi funtomnak foinak chim ahcun ral teinak funtomnak Chin rampi sersiamnak le Burma rampi sersiamnak Khakha kan mipi nan ruah ciomi dohthlennak ni thawk ka in khan si. I cucu te zong cu hmunkhat ah kan i ruah pah thluahmah hna lai timi te kha kan vun chim ta ka duh. I Siselaw ka hin tu dohthlennak kan kal hi kum nga si vaurawng hna hi cu nan ba bak i hram ten a zan fatin ti awk bak khan kumpi kum hnih thum chung nan rak kal i thil fawi si lo innchungkhar pawcawmnak rian si vai ah kan bil ah hi America ram Canada le Australia kan umnak ram ṭha kan umnak ahcun bil lawng te he khuasak cio si tikah thil har ngai si kha kha vialte zong kha nan si khawh chung nan cawl. Cun ka dang tete CDF pawl zong kan si khawh chung in kanmah cawl in kan cawl cio hna i cun CNFA an si zongah Chinland Club an si zongah cuticun kan cawl hna i tu hi zei dirhmun dah kan phanh kum nga kan timi kan duhmi result maw kan phanh maw Min Aung Hlaing nih a rak i timhmi hmunhma ning tein dah kan nih nih kan zulh timi kha ruah hau rua te ka ruah kum nga kan phanh ah hin kan mipi dohthlennak kan ti lengmang mi hi zeitluk in dah kan mipi zong kan thazaang a ṭhawn i zeitluk in dah kan thazaang a chiat i kum nga kan kal chung ah hin kan miphunpi interest a simi kan zapi kan duhmi ral teinak hi zei dirhmun dah kan phanh ti kha cu zoh lo awk ṭha bak lo. I A fiang pah tiah ka ruahmi thil cu vai ah kan i paih i tichung hngerh kan i hngerh i kan i tengh khawh lo saling hrawng a vun kan tengh pah zeimaw caan ah kan tengh hnek pah mantuk dirhmun i kan dir khi si. Kum nga chung kan kal lai hin Min Aung Hlaing nih a kal ning kel te bak khan a kal. Election ka tuah lai a ti ning te khan a tuah i nizan ti ni a lim. Min Aung Hlaing lei vun chim ta usala. Cun election a tuah dih in thongtla nizan ti ni ah thonghra leng hrawng a chuah hna ti kha si. Cu chungah khan ramkhel thongtla zong zeimawzat khan i tel. Cu lawng si rih loin hodah vai ah president a ṭuan lai, hodah tamada a ṭuan lai, ralkap lei anmah chung thlen nawnnak zong kha duhsa tein an tuah. A tuah ning te, a kal ning tein a hlan i Ne Win te an rak kal ning, anmah ralkap pawl an i ṭhithruai ning, tan suai te an rak kal ning, hoih ning te khan atu hi a kal ko. Sihmanhsehlaw khatlei kam in Tua vawleipi Iran vun tuk te hna vun phan, Russia, atu Venezuela ti bantuk te hna pawl, vawleicung i kha bantuk ralhrang a bu deuh te um ve mi hna pawl kha Min Aung Hlaing bantuk i a mipi cung i ning le cang lo i khua a sami hna pawl kha atu hi US kan tamara Donald Trump nih biatak tein en hram a vun thawk hna i Venezuela pakhat a tlamtlinh tiah ti usala a pahnihnak Iran a vun i ṭhial i Iran aa vun ṭhial ah hin a biapi ngaimi cu thaizing ah zeitindah kan Burma rampi zong hi hin effect tuah khawh ti bantuk datsi kong tampi vawleipi tu lio an buai lio si. Kha bantukin Iran sin i hriam pawl an hman tawnmi datsi pawl an lak tawnmi Burma rampi tiang in nizan ti ni ah datsi vai ah har lai ti bantuk tete chimmi kha si. Cu bantuk ah cun atu hi an caah thlennawnnak a vun tuah cuahmah lio ah khatlei in vawleipi ah singkhaw nganpi challenge nganpi a ngeih lio caan a si ve. Cu ve bantukin ram chung i a ummi kan nih nih tah kum nga chung ral kan tu i kum nga chung kan tuk ah hin kan rak i ruah pahmi thil pakhat kan rak kal dan kha a si rua ti ka ruahmi pakhat cu funtomnak, ral teinak, Chin rampi sernak, cun Burma rampi sernak. Mah kha khati khan kan rak kal tiah kan ti nain zeimaw zat karlak ah kanmah le kanmah i hmuh thiam lonak Chinland Council le ICNCC ti bantuk karlak hrawnghrang le cun ral tuk leinak tuk lei zongah hmunkhat deuh te mipi nih an kan duhpiakmi kan duh ning in thil zeimawzat kan kalpi khawh lonak kanmah lei chanbaunak zong karlak ah thil a um ve. Cu chung cun kan ralkap hna anmah te cio in an lokal cio he ti ral an tu i an nam cuahmah i kum nga kan vun kal ah hin Min Aung Hlaing nih cozah hi a ser kho taktak lai maw? Kannih nih cun tah mipi nih kan duhmi federal democracy cu kan ser kho tak lai maw timi ah hin Min Aung Hlaing zong hi no aa ser kho lai lo. Aa foih rih lai lo. Kannih nih tah kan ser kho ve lai maw? Kan fiang ve rih lo tu hi. Cu bantuk dirhmun ahcun tichung ngerh bantuk i aa ngerh cuahmah liomi dirhmun ah kan dir. I khatlei kam in Min Aung Hlaing zong election a tuahmi ah Asia ram pawl nih kan cohlang lo an ti, Europe ram nih kan cohlang lo an ti. A kal ning te cun kal ve. Kannih zong i ngol awk kan ṭha ve hlei lo i hi kan dohthlennak ahcun kan zapi tein atu nu kum nga in zeitindah kan cawl lai, zeitindah kar kan hlan lai timi zawn ah khan biatak tein i ruah ṭi ṭhan vai ah a hau rua te kha ralkap lei i an kan chimh lengmang mi kan ralkap lei zong nih an chimmi kanmah lei ramdang lei ummi nan aw aan pawl chung zong in kan funtom dih tikah tu lio i a vung chuakmi cu funtomnak ral kan teinak ding ca cun kan i funtom deuh a hau timi kha 2026 chungah hin biatak nawn tein vun i ceih a si. Cucu atu i Pu Mawi nih a vun chimmi MOD timi zawn kha si. Mi hi zawn hi kan mipi nih a biapi tein keimah zong khual ka tlawnnak ka um ka kalnak kip ah chim pengmi bia funtomnak i funtom uh timi kha si. Cucu atu hi krawng chungah biatak tein ceih chuahmah ceih thluahmah lio le karhlanpi lio kha a si. I naite The Chin Post zong i vai ah vai kha Pu Bawi Kung i a vun chimmi kha nan vun theih lai ka zumh. Cu chung zong ah ralkap a thar lak ṭhan ding ti bantuk, cun kan finance system pawl zong zeiti deuh in dah kan fun lai ti bantuk, kan hriamngan pawl zong zeiti deuh in dah factory pawl zong kan fun tom deuh lai i kan ralkap hna ca hriamngan zeiti deuh in dah kan ser lai ti bantuk, khakha vialte kha atu hi ceih cuahmah liomi, khan cuahmah liomi dirhmun ah khan kan dir. Mah vialte kha kan mipi nih nimen nan tuahmi hihi kan duh tiah nan chim lengmangmi thil pawl kha an si. Min Aung Hlaing zong nih a kan tei ve lo, Min Aung Hlaing zong kan tei ve rih lo. Makha chungah khan Min Aung Hlaing nih a plan zei dah si, kan nih nih kan plan zei dah si timi kha thaizing kip tu i biachahnak a tuah dingmi cu si. A fiang ngai komi thil pakhat cu kan mipi nih funtomnak nan duh, hmunkhat deuh te ah ral kan tukpiak ko u, hmunkhat deuh te ah tangka hna zong kan kawlpi ko u tiah nan ti tikah ruah ding a haumi cu kan chim bantukin kan ram i hruaitu hna a cian kan piuh hna ruahnak kan cheuh hna bantukin kan nih nih tak kan zul kho tak lai maw ti kha cu kanmah cung bak ah hngat. Tangka an kan tukmi zawn in siah thawh ding an kan timi zawn siah khanak in kan cawl kho deuh lai maw timi chungah khan Min Aung Hlaing thaizing kip tu kan tei lai maw tei lo timi cu cuka chungah cun aa hngat bakmi kha si. Mah zong kan to vai ah mipi nih kan duhmi kan chim kan rel i cu chung i kanmah zong nih kan zulh ve lo, action kan lak ve lo, kan hruaitu hna nih an kan chimh ning kan nih zong nih kan zulh ve lo a si ahcun Min Aung Hlaing nih teinak hmunhma chungah a kan phanh te dingmi cu fiang. Vawleipi ah a chim ve dingmi election ka tuah cang. Dotla cozah ka si cang. Timi kha a chim dingmi si. Kanmah lei tutu hna zong nih, dotu hna zong nih kan doh kan kalh vemi kha effective tein ṭhi te kan kalpi khawh ṭung lo ahcun a caan a sau ahcun nan mipi an tem. Mipi ca harnak a chuak kho. Cucaah cun ti kanmah lei zong kha thil dik, thil ṭha, thil hmaan kan tuah ko bu zongah international community hmai ah khan legitimacy kha a sung khomi kan si. Cu a si caah khan atu a ra laimi Min Aung Hlaing nih a kalpimi chungah hin aa timhtuahmi a kalmi chungah hin kannih nih tah zeitluk in dah thazaang kan lak ṭhan lai. Kannih kan dirhmun pawl mipi nih funtom uh nan timi pawl chungah hin an i funtom cuahmahmi chungah hin tah zeitindah kan cawl lai timi tu kha cu a biapi bakmi si rua ti kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah keimah dirhmun te cun hriamngan hriamṭha hi kan ram chungah ṭha tein ser khawhnak lam hi cu ramchung a ummi zong nih kan kawl hau, ramleng ummi zong nih kan kawl hau, kan ruah hau. Kan ram ah zeimawzat i ser khawhmi, tuah khawhmi thil cu a um hrim hau tiah ka ruah. Cucu hriamngan pawl biatak te tha kan pek lo, hi hriamngan pawl kan ser lo a si ahcun conventional war kha phan ko. Minung thazaang in hmanmi Chinmi mi tlawmte kan si. Hakha Tlantlang mi tlawmte kan si. Hi hna zong hi biatak tein tha kan pek i kan kalpi zong a hau rua ti ka ruah. Cucu funtomnak tiang lawng a si loin Atu bantuk i ral teinak chung zong ah khan vei ah hriamngan kha biapi tein kan i hmaithlak lo a si ahcun a ra laimi kan caan zong ah hin khi kan duh ning tluk in hmai kan nor kho lo men lai. Mah te hi a biapi ngaimi keimah i ramchung i ka chawvahnak ka hmuhtonnak zong ah hin hriamngan um sehlaw kan ralkap hna an ralṭha. Hmai ah ṭha tein hriamngan nih ṭha tein hi sin piak hna selaw kan ralkap hna nih hin inn an luhhnawh dan te pawl luchin hmanh vest hmanh ṭha te um huaha loin ral an tuk dan te pawl ka zoh dih tikah hin hriamngan ṭha te um sia cun ral tei kho an si ko. An thinlung nih hin vei ah ral teinak hmunhma phanh ko timi hi ka dirhmun si. Cucaah cun hriamngan sernak zong hi ramchung ummi zong nih focus deuh in ramleng ummi zong nih kan ruahnak zong hi fun deuh tuah usih. Kan thiamnak zong hi fun deuh tuah usih. Vawlei cung an hmanmi drone system te hna tuah uh, hi zeitluk in dah rian a ṭuan mu? Iran pakhat nih zeitluk in dah hi million million man a simi hna pawl kha drone thongkua thonghra te man nih dawk fawi tuk in a hrawh piak hna cu. Makha man tuk kha kan ram ah an ser khawh dih ko kan nau le pawl nih an thiam ciami lawng te si. Cun makha pawl thil pawl vialte zong kan ram lila phorh i kuat i hman awk ṭhami lawng te hman cia cangmi zeimawzat ser cangmi zeimawzat lawng te kha si. Kha pawl hna zong kha kan ruahnak zong fun deuh i ral teinak ding a si ahcun kan ralkap hna ca an kut le an ke meithal he titia rifle kuan cu he titia lawng si i pe 300 nan kah ahcun mi nan nganh. Cu bantukin inn pipi hna vun dohnak ding ca le vun tinak ding caah cun hriam ngan lo cun fawi lo. Mah pawl kha biapi tein i hmaithlak ding zong kha uh, kan pahnihnak vun chim ta ka duh. A hlei in CDF Fakha kan vai ah zong nih khan fakpin rak i hmaithlak si. Thlantlang ti bantuk rawn zong kha fakpin rak i hmaithlak si. Zeimawzat an thiam cang. A ra laimi kan em do Audi maw siloah ka hin kan Chin Chinland Council maw ni ni khat cuitin rian kan tuan lai timi ca a chuah caan a phanh te tikah khan cun biatak tein kan cawl a hau rua ti kha kei ka dirhmun cu si. Cucu te cu mah pahnih hrawnghrang cun biahram vun domh ko usih law Pu Mawi tampi ka lawm. Ok. Kan i lawm tuk, Salai. Hi Salai hi hriamngan kong hi na chim pengmi si na nang cu naa sehchih ka ti ko lai. Hi bia kan i ruah tawn zong ah na chim pengmi si hriamngan kong saduh na that peng i si kan ralkap nih hiti kan ruah tikah hriamngan biatak te i kan hman khawh tuk lo caah hin tampi kan raldohnak ah sunghzatlaknak a um kho timi kha cu paoh nih kan zumhmi kha si. Hriamngan hi biapi taktak mi kha si. Uh, na saduhthah tling te ko lai ti ka zumh i Pathian tu nih kan bawm seh. A herh bak. Hi cun hi hriamngan kong he pehtlai in biatak tein kanmah te i ser khawhnak hnga ding caah hin tampi thazaang chuah le a thei a hngalmi le cucun phaisa lei thazaang zong kha a hau ve lai caah khan hi kong hi cu nih hnu ah biatak tein atu na chim na cha khan kan pu le kan pa le nih an kan tawlrelpi te tikah biatak tein kan hon au ṭhan te hna lai. Tha kan i lawm. I a rak kan zohtu mizapi update kan van ngai ta lai. Pu Van, update na nei in. Siseh. Uh, Mel Melbourne Emmanuel Baptist Church sinin uh, kan hliamtuarmi hna medical team caah thla fatin te an pek tawnmi mask thlaca kha dollar 300 an pek. Kan i lawm. Kan i lawm taktak. Hi cu keimah lawng zong pei ka van beng ta lai. Nak Khrihfabu i regular tak i a kan bawmmi hi atu hi anmah lawng hi an tang cang i hi asinain Pathian nih a kan zaangfah lai, a karh a karhter lai tiah ka zumh i kan i lawm tuk ti kha Pu Van nang a hmun um na si na pumh caan zongah hruaitu te zong rak chim lengmang ko hna ti kha rian van in khinh usih u law kan i lawm taktak. Pathian nih thluachuah zungzal ko hna seh. Asiahcun bia lei ah kan van kal ṭhan lai i tlawmpal heli kha hlasa ding kha rak i tim tuah pah law atu bia kan van i ruah ta ṭhan rih lai chikat te. Ah, cu hlan kan dirhmun CDF le CNF, CNA ti bantuk pawl tlang kan rak aunak tete ah i kan i hmuh fian lonak tete mu hmuh thiam lo si loin kan i hmuh fian lonak tete kat kap khat lei ah kan van i ertaunak zawn tete zong a um kho mipi theih ah i supporter cio cio Chinland Club zong siseh Chinlung Media zong siseh cucun nanmah CDF Hakha ti bantuk supporter tete dirhmun cio in ramleng i a ummi tlang kan aunak zawn tete in hin tampi mipi thachiatnak zong hi kan rak chuahpi mi tete hi a um kho. Nak cu an nih deuh e kanmah deuh e timi kan ṭannak ah hin tlangau pawl nih mipi thinlung zong hi tampi kan hrawhmi zong hi um kho ti kha kei ka hmuh ning kha a hon si. Le atu hin biatak tein lungrualnak lei le hmunkhat i ṭanṭinak lei hi kan hmai ah kan i chiah deuh dih in ka thei. I cucaah cun hi zawn ah hin teh a hlan lio ah kan chim sualmi tete maw pakhat tete kan i kha bantuk zawn tete zong ah khan tlangau dirhmun pakhat na sinak in kha bantuk tete kan rak chimmi kan dirhmun tete zawn ah hin cun mipi caah ngaih har deuh um ko lai ti bantuk te hna na ruahmi a ho media kan si zong ah hin tu hnu hmailei ah zeitindah Chinram chungah hriamtlai bu ah hin CB le CC ti lawng hei ṭhen top ko seh. Kan i fiang ko caah khan i CB kong hi kan ceih bak lo. Mu CB kong hi kan thinlung zongah hika hin kan chia lo ka vai chia ko seh. Anmah um te an va um ve ko seh law an um ve ko e. Kan nih cu CC chungah zeitluk dah lungrualnak a chuah lai i kan ṭhawn lai i timi thazaang a ngeitu, a petu ding, a ṭangtu ding kan si tikah kha a ṭangmi chung lila in kanmah le kanmah ramleng supporter tete kan i hmuh thiam lonak zawn tete kan i elhnial deuhnak online tete in kan i sik kan i ti deuhnak tete zong kha tampi comment chia chia rak i peknak tete zong kha um tikah khan kha bantuk thinlung put a liam cia caan i kan neihmi kha a tlau khawhnak hnga ding caah ka van in sawm ta lai i hmailei ah zeitluk in dah kha bantuk te kan i remh a herhmi le a um ti lo nak hnga ding caah a biapit zia kha kha zawn te kha na hmuh ning le na ruah ning van chim ta law. Uh, siseh mah te biapi ngaimi si mu um, Bible zong ah khin um i Pathian nih zeizong vialte hi a bia in a ser a ti si. Cun Laimi kan phungthluk le thil umtu ning uh, bianem chim le lamphei kal hei ti bantuk te hna tiang bia hi zeitluk in dah uh, a biapit timi kha si. Uh, hi a liamcia kum nga chung kan cawlcanghnak ah hin uh, kan santlaih lonak cu a tampi. I pumpak cio in aho kan si ah kan Chin miphun zapi in kan si dih. Cun kan sinak a ruang zong hi kan lungfah tuk lung in Min Aung Hlaing a kan tuahtomi a kan serset ning, a kan thah a kan nawn ning, kan miphun a kan hrawhhral ning vialte kha kan celh cio lo, i kan i sum kho cio lo. Mah ti khan kanmah kan peng le kan tlang cio in kan thawh hna tikah cucun nih cun factor atu i ngan bik a chuahpimi khi vei kha a result effect kha si. Mah khakha vialte kan thinlung i a chuakmi thil kha kannih kan Chinram ah nan theih bantukin a liamcia cozah ṭhawngpi a ngeimi ralkap ṭhawngpi a rak ngei ciami miphun kan si lo tikah siangpahrang pakhat nih rak hruai balmi miphun zong kan si lo tikah Kawl ralkap nih rak hruai lengmangmi fimchimhnak vei ah 20% hrawng 80% hrawng hi ningcang lo ram khi a si lomi cawnpiaknak chimhhrinnak mu cu mun tuk tangin a ṭhangmi kan si tikah khan khakha vialte kha kan thinhunnak kan lungfahnak cio kan duhnak cio kha kan chim kan rel tikah khakha pawl kha tlangpi cu si sihmanhsehlaw Khakha kan chim le kan rel pah bu cio ko in khan kan ral kha kan tu ko. E, kan ral kha kan si khawh chung cio in kan nam ko. I ral kan tuknak tu i kan i fun khawh deuh thluahmah dingmi lam kha lak takhat ah aa ser khawh ve lo, aa kawl khawh ve rih lo caah khan atu mah bantuk tete thil hna kha a hei duhning chimmi pawl mu kan duhning hi ti dah un siseh law kan nih ti dah un siseh law ti bantuk tete chimmi pawl kha tam ngai te rak um. Khakha kha a biapi ngaimi cu si. I makha kha asinain makha chungah a biapi ngai rua tiah a kan hrawk ngaitu si rua tiah ka ruahmi cu zei si kan ti si ahcun cu bantuk cio i kan ṭhan tikah competition kan timi zuamcawhnak kan timi biafang kha tambik kan miphun a kan hrawktu si rua tiah ka ruahmi si. Kan Chinram kan zapi tein mu a zeidang pawl li kha cu vun um rih ko selaw khakha zuamcawhnak competition kan timi nih khan tam ngai te kha a ho kan si ah a kan hrawh. CDF sa nan tlai lo eh ti bantuk CNFA cu kum 30 an um zong zeihmanh an chuahpi lo kan ram a ti bantuk kha bantuk competition zuamcawhnak nih khan thil tampi kha kan mipi thinlung zong ah khan zeitin dah si lai ti bantuk tete kha zeimawzat te kan mipi thachetnak ding ca zong ah khin a um pah ve rua te ka ruahmi si. Sinain cozah pakhat ram pakhat ṭhithruainak i sersiamnak kan timi le atu bantuk dohthlennak kan tuah kan timi ah hin pro and con a ṭhami le a chiami kha cu rak um peng. I makhakha hmunhma chungin kan ruah ṭhan i kan tuak ṭhan ṭhan i kan fun khawh ṭhan tu kha a biapi ngaimi cu si. Makhakha tu kha kan tlolh i atu a ra laimi kan i funtomnak zong i kan i fun khawh lo ah khan cun makhakha vai ah khi kan mipi kan deuh hna bantuk zong cang lai. Kan mipi zong nih kan duhmi kan ṭanpimi kha a phichuak lakin tha kan pek lomi kan ṭanpi lomi ah a cang lai i cu nih cun miphun pakhat hruainak miphun pakhat ukpennak tangah kan tlak ṭhan dingmi tu kha cu a fiang bakmi kha si. Cucaah cun a tlangpin zeidang pawl khi cu va um ko sehlaw kan zapi tein competition bantuk i kan kal ciomi thil kha thil ṭhalo bik si timi te mah pakhat hrawnghrang khi kan mipi thachiatnak ahcun a si men hnga ti ka ruah. I America zong ah hin raltuk ahcun mah kha a poi ngai mi mu. America tu politic umtu ning zong ah hin nan hmu ko hi a um peng ko kha bantuk kha mu. Natin annih cu systematic pakhat tangah constitution ṭhami pakhat tangah democracy le federal a ṭha cangmi ram i khua an sak tikah kha nih khan annih kha an miphun kha hrawk hna lo. An society zong a hrawk lo, an zeidang zong a hrawk lo. He sersiam khawh ṭhan an i zuam. Ti bantuk tete kha politics zong ah khan vawleicung ram tampi ah khan um ko i. Cucaah cun atu tan nih a biapi taktakmi tu hi cu kan i fun a hau. Choice na ngei lo, choice kan nei ve lo. Thim ding na ngei lo, thim ding kan nei lo. Kan i fun lo a si ahcun na sung ve lai, kan sung ve lai. Kan zapi tein kan mipi zong kan sung lai, kan ram zong kan sung lai. Mi kut tang kan lut ṭhan lai. Mah tu kha cu kan duh duh lo zong ah requirement nganpi pakhat a kan pekmi si rua ti ka ruah. Cucaah cun kan supporter vialte tu kan hawi ram a vai dang ummi si zong ah Laitlang lei kan ralkap vialte zong an ruah cio ve tikah zei si hmanh ah kan i fun hau ko timi kha ruah cio si ko. E cu chung cun atu hi vun cawl cuahmah cu si. What's next? Zeidah kan chuahpi lai, zeidah kan tuah lai? Kan mipi nih tah kan zul tak lai maw timi tu kha cu um ve ko timi te khan vun chim ko selaw. Si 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 tha tuk. Na mah hmuhnak zong vun chim ve na ko law. Na na van chim i kan kan nih kan nih vau rawng tu hi cu kan nih vau rawng dirhmun tu cu a fiang a tliang a tliangnak cu aho nan dirhmun paoh kha kan in hrawmpi khawh hna cu hlan ahcun maw aho nan dirhmun paoh kha kan in hrawmpi hna i i a dang color a dang bakmi kha cu color dang si ko eh kan hrawmpi khawh lomi hna cu hrawm kan hei i fiang ko i color aa khatmi chungah khan cun za za ho cio paoh kha cu hlan dirhmun ahcun kan si khawh chungin kan in hrawmpi ko hna ti kha kanmah kan i hmuh ning le kan kalpi ning kha kha si dothlennak kong ahcun i amah balte atu kan ti bantukin i hmailei caah kanmah dirhmun cio zong in atu ah Chinlung Media cu CNF CNA supporter an si a ngan bik mi dirhmun an ṭhawn bik zong a herh an cak bik zong a herh mipi zong nih kan support bik hna dingmi kan dirkamh bik hna dingmi i Annih pakhatnak pahnihnak ti chim hi ṭha lo nain CNF CNA cu mipi zong nih pakhatnak ahcun kan chiah hna cu a hau deuh a hau hrimhrim mi kha si ko i el awk um loin kha zawn ti kha midang ka hei namnetnak ti kha si loin i a biapi bikmi dirhmun ah an hon cang tikah khan zapi huap deuh bik an si caah khan kha zawn te kha cu kan i fiang. Kanmah Vaurawng dirhmun zongah number one ah khan cun CNF CNA timi kha kan chiahmi kha si ko. Asinain khati number one kan chiah kan ti rualrual in khan adang CDF zeirel lonak le va bawmh duh lonak thinlung put neih kha si hlei lo. Annih kha a tam cem, a ngan cem an si caah a si khawh chungin thazaang pek bik ding timi kha kan hei kalpimi kha si. Kha rualrual in CDF dang zong kha khati bantuk in khan ho cio paoh kan si khawh tawk dirkamh khawhnak hmunhma kan neihnak zawn ah khan nanmah he hmunkhat ah lungrual tein kan in dirkamhmi hna kha a si. Kanmah kan ti tikah kanmah nakin mipi kanmah le mipi vaurawng team le mipi peng kha kan si ko caah khan kha kha kannih vaurawng kan kal ning ah hin cun kan ṭha ngai ko ti hin a tlangpi thu cu kan i ruah. Cucun amah balte cu minung kan si i pumpak in kan tlin lonak a tampi ve caah khan pumpak i a rak kan rem ve lomi le a kan ṭanh duh ve lomi hrimhrim zong kha vaurawng zeitluk kan rianṭuannak ṭhat zongah pumpak dirhmun in a kan rem ve lomi le a kan duh ve lomi caah khan cun vaurawng zong kha a ṭha ve kho hlei lo bantuk in khin a um tikah khan vaurawng zong kha zeimawzat mi tampi nih a kan dirkamh lomi zong kha an um ve ko. Asinain kha kong ah khan kan thinlung kan chiahmi si lo. I nihin ni tiang i mipi nih an kan dirkamhnak tiang ah khan kannih cu kan i lawm i aho cio paoh kan in dirkamh hna i a kan hnulei zong khan na theih lai i zeitluk in dah ramleng lei ah supporter zong hi hmun khat ah kan au khawh lai timi le lungrualnak hi kan kalpi lengmang. Chinlung media zong siseh nanmah CDF supporter te zong siseh kan in hiti kan i chawnhbiak pah cucun hmunkhat zong ah zeitindah tlang kan au pah ṭi khawh lai aw khat deuh in kan chuah khawh lai timi kan nih vaurawng kha kan kalpi peng sinain natin a caan lio ahcun thil fawi si ve lo a har tuk har tuk i atu tu cu hmailei tu ahcun kan dihlak in hmun dang cio kan ṭhut ko bu zong ah hin kan aw aa khat cang atu ahcun ka dang hmun dang platform dang cio i kan ṭhut ko bu zong in kan aw khia dang kan aw chuahmi kha ai dang cang. A hlan ah khan cun phundang tete zong khi na chim na cha khan rak um pah lengmang ve tikah mipi thazaang dernak zong kha a chuak mi kha tampi um kho. Le a zei bantuk si hmanh ah na tin a cha in thim ding kan nei ti lo, kan i khah ko lo i kan ṭanṭi ko lo i hmunkhat i kan luanṭi ko lo ahcun lamdang kan a zul kho ding le a zul ngam ding kan si ti cio ti lo. Kan i khah bak a hau timi na hon chimmi zawn ah khan za za na bia cungah thazaang tampi kan nei kan kan ngah kan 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 hmuh timi kha van chim ka duh i kan ṭangṭi hna lai kan dihlak in kha heli zaangfah tein hla fung kha na van kan sak piak ta lai ka van in sawm. Siseh Pu Mawi ka lawm, teitu kan si lai timi hna si lai. Leicung hi Satan penmi ram a si ruangah kan nunnak taksa nih a tor khawh lo tiangin tukforhnak kan ing ṭheo tawn. Chiatnak le ṭha ai hramnak lungre thei vansang nak phun kip le a caan caan ahcun takpum dam lonak in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawng hi a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si cang. cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in a kan hruai sualnak thong ah kan tla tawn. Leitung ngei le chia chaw le va takpum sanuamnak phunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan ti lo Pathian fa kan si. A kan khamtu thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan ti lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Hello. Kan i lawm tuk, Heli. Zing ka thawh ka tein hla na van kan sak piak khawh lengmang i kan i lawm taktak. Cu lo ahcun a ṭhu dingmi putar pawl hi um har bak i ṭhu ding lawng te kan si. Rak zohtu zong hi an i lawm, thazaang na pek khawhmi hna si. Kan i lawm taktak. Asiahcun bia lei kan van kal ta ṭhan rih lai i Salai kha US le Iran kong hi a donghnak ah kan van na van kan duhmi tete kan van i ceih ṭhan lai i tulio raldohnak ah US i a ummi kan miphun hawi hna Facebook hrawnghrang i D party ṭanhmi le ar pawl khi an bia tete khi a zeimaw caan ah ṭih nung tuk sum. Anmah hi Iran le US le Israel phun aa kapmi lawng te a zeimaw caan ah hmuh awk in an um ve. Khi kong tete zong khi kan van zoh pah lai. A biapi tukmi si caah atu lio vawlei pumpi huap in raldohnak dirhmun a si caah hin ruah lo awk a ṭha lo. Pakhat te kan miphun dothlennak kong ah kan van lut ta ṭhan lai i atu i Chinram chungah kan ti ko lai MOD dirhmun in atu ralkap tete kan hon i tharchuah lai. Biatak tein ralkap kan i chap a herh timi ah hin nang na hmuh ning ah zeitindah na hmuh ning hi ralkap thazaang kong he pehtlai hin biatak te kan i chap ralkap thazaang hi kan i chap hi herh ko maw na ti maw zeiti bantuk in dah na hmuh ning hi ka le budget lei te dirhmun zohchun in hin na hmuh ning te tawi tein saupi si loin cuti cu van kan atu lio ah Facebook ah na hon hmuh lengmang mi an i tlai e tlai headset ti an zam e ti bantuk ruang hna zong kha tampi hmuh awk a um i a vuivai mi zong tampi an um lai i kha lakkar ah a vuivai mi lakkar ah a herh ko tiah a ṭuan mi lakkar ah zei bantuk dah van cah ve ta van chim ve ta na hmuh ning te kha. Mm. Siseh ṭha tuk Pu Mawi mah te hi ma nai hrawng kha chim ciomi ceih ciomi cu si. Cun Vei zong nih khan Pu Bawi Kung zong nih khan a vun chim cangmi kha nan vun hmuh lai i, i kan Vice President kha si i thil kha amah le a caan te kha um ko i, i ralkap zong hi anmah le an caan zawn te ah hin cun ram le miphun i pek, ram le miphun ca rianṭuan, an lungthin, an thazaang, an ruahnak nih a pek lio caan le cun atu bantuk i a tlaih i tlaih ti bantuk thil kha cun a herh sila constitution chung bak ah khan ṭial i ram le miphun ca rian na ṭuan hau, na ṭuan hrim lai. Kum in kum cazat karlak ti bantuk mandatory pawl zong i kalmi zong kha tampi cu va um i uh, Mahka chungah khan ramchung i a ummi hna kan ralbawi hna nih an tuak an tuak i hihi a hau ko tiah an timi chung khan uh, tu i sungpecet an va chiahmi bia an va chahmi cu va si lai i mah belte khat lei kam in uh, va si kho deuh selaw ti kei pumpak ka hmuh ning tu ahcun keimah pumpak hmuh ning si ko mu ka hmuh ning ahcun ralkap tam chapnak in hriam ṭha hriam ngan tam ser khawh tu hi ka focus deuh ngai. A meithal le a kuan lawng si loin mu hriam ngan pawl hrim kha zeitindah kan ser khawh lai timi kha uh, vai ah a biapi ngai ti ka ruah. I atu i ralkap umtu ning le ral tuk ning kong he pehtlai cun kan ralbawi te nih tampi in va chimmi kha minung pakhat ralhrang pakhat ah ralkap pahra Sun Yu chim ning hna hi ti bantuk mu ke a phunphun theory zong kan va lak mi va um lai sakhan ting tikah mah zat ti bantuk ramlak ral tuk tikah mah zat ti bantuk innchung luh tikah mah zat ti bantuk pawl kha cu amah le an hmunhma an ralkap sin ko tampi va um lai i makha vialte chung i a biapi ngaimi cu tuan deuh kan chim bantuk khan hriam ngan kha pakhatnak ah hriam ngan hi kan focus piak tuah hna selaw timi kha cu vun nolh ṭhan ka duh i cu chung i nizan ti ni i biapi ngai i mah biachahnak an vun tuah dih tlawmpal hrawnghrang ah khan nan theih bantukin Min Aung Hlaing nih thongtla chuah ve hna thonghra leng hrawng chuah hna. Mah zawn kha thaizing kip tu ah zeidah kan lawh lai ralrin deuh te kan tuan ah a ṭha lai maw ti ka ruahmi cu mah ti kha si. Min Aung Hlaing nih zei ruang ah dah ralkap thonghra chuah hna i a ra laimi zeitin dah rian a ṭuan lai timi a fiang ngai komi cu soft skill in handle a kan timh timi cu fiang. Anu nin kalpi timh cang ram kha mu. Kum nga chung kha a cian nin a kalpi i atu cu kum nga hnu in anu ning kalpi timh cang. Cu chungah kan nih nih a cian ning kan kalpi sual ahcun timi zawn te kha a caan a si lo sual lai maw timi kha keimah phan in ka phannak sawsawh te ka vun chim ta ka duhmi si. Mah zawn kha a si a si ahcun kan mino pawl atu i ralkap ram chung i lungtho te i a kal dingmi a ṭuan dingmi hna kha khi zei kan ti lai khatlei in khati a handle hna tikah tlikleknak ti bantuk zamnak ti bantuk mah lungtho tein i peknak thil dohthlennak an rak thawk ka 2021 lio 22 lio an zapi te an rak chuahmi dirhmun hrawnghrang kha at khi zei kan ti lai si ti loin atu bantuk i a cian ni lei pang kan kal sual ah khan zei dah lawh lai ti bantuk ti kha cu nai hrawng ah ka thinlung um ngai mi si. Mah si caah khan zei ti deuh tun dah mi hi kan kalpi lai i kan handle lai ti bantuk tu kha cu kan ralkap hna ram chung ummi nih khan a biapi cun va ruah lai va si kaw an va tuaktan lai an tuaktan dih hnu zong tu zong cu decision an chiahmi cu si lai. I a tlangpin kan tuzan ah chim ka duhmi cu khatlei tak ah kan kawl lai Phundang chim ahcun kan i fun lai, kan finance system zong kha kan fun deuh cang lai, hriamngan sernak zong kan fun deuh lai, kan ralkap zong kan fun deuh lai tiah kan vun ti sinah khan makha khan nih khan effect a tuah lai maw timi kha ruah hau mi si. Kan mipi si zong ah ramchung a ummi hna si zong ah ka hin kan i seng tlai dih hna tikah mu. I cu te kha zeiti deuh te deuh khin muisam ngei deuh tein sullam ngei deuh tein vai ah a tlaih tlaih rumro a rawt rawt rumro si loin khuami hna he meeting ṭha tein tuahṭi nupa hna he meeting ṭha tein tuahṭi duhning hmuhning te zong sining zong fiang tein i chimhmi khati te tu khan rak kan kalpi kho hna selaw cu keimah cu ka duh deuh ngai. Cun ramleng i mah chungah ramleng i kan tangka kawlnak, ramleng i atu bantuk i thawhburnak ding tangka kan kawlnak zong ah khan Hei chim ko ahcun kei cu transparency um te khin kan ral tuknak chung zong hi chim awk ṭha vial cu chim ko hna usih ti ka duh kan mipi hi mu. Khrihfabu kan kalnak zong ah hin kan drone hmanmi si zong ah kan meithal hmanmi si zong ah hin fiang te hin kan sining te chim kho tuah hna usih ti ka duh. Kan mipi nih hin kan ram an dawt ko, kan mipi nih kan miphun an dawt ko. Cucaah cun kan mipi nih tongtet ko hna selaw kan ngeihmi kan sining te tu hin kan mipi le hi ral atu cuahmah mi hna hi naihniam te khin kar hlang ṭi tuah uselaw khati phun i kan kal ah hin a fiangmi kan ram zeitin dah ser kan duh, kan miphun hi zeitin dah ser kan duh, kan Chin rampi zeitin dah ser ah ṭhat lai timi kha khua nu cio khua pa cio nih ruat tuah hna selaw khati phun tu hin ralkap zong i au siseh, khati phun tu hin kan duhnak chim bu tein tangka zong i tuk si tuah selaw mah hin atu a ra laimi Min Aung Hlaing nih soft skill i handle a kan timhmi zawn ah hin zeimawzat cu aa ta chiat kan ngah men hnga ti ka ruah. Ni ma cucu te cu si nan ni ruahnak zong vun chim ve nak to lo zeitindah na hmuh ning ka han Pu Van zong. Pu Van hi tuzan hi biachim a ul. Mm. Tuzan hi Pu Van hi biachim a ul e. Bia ka chim lai lo a ti cah khan ka sawm lomi kha si. A ruah zia kan nan kan thiam lai. Uh, mipi nih a ulh khawh lo si le a van chim ve ṭhan te ko lai. Eh. Si hi zawn ah hin ruah awk thil tampi um i ground lei ah kan pu le a kan ṭhihruaitu hna nih a herh an ti caah khua an khanmi cu a si caah khan hi a herh lai lo ti kha ti khawh kha si lo le cun a ṭha lo ti zong kha ti khawh kha si lo i anmah nih an ruah an ruah i a ṭha a herh an ti vemi an khuakhannak kha cu khi anmah timi kha a ṭha ve a ṭha ko ti kha anmah tining kha a ṭha ko ti kha kei zong ka cohlan ve. Asinain keimah tining atu na ti bantuk nangmah na ruahnak dirhmun kha nangmah dirhmun na van chim vemi kha si ti. I cheukhat nih an in pompi lai, cheukhat nih pompi lo zong kha si ve ko lai. Khati bantuk khan krong lei i uh, a kan hruaitu hna nih an khuakhannak kha mipi chung zongah a pommi kan um lai, pom lomi kha um ve thotho ko lai. I khakha a el ko lai i vawleicung cu pei si cu. I a herh ning tu khan rianṭuan tu kha cu a hau ko lai caah khan rianṭuantu hna nih a herh an ti ning khan ṭuan ko lai. I a si khawh cu atu na chim ning bantuk in khan atu ah hin kan thlau khawh dingmi cu nanmah kanmah ti bantuk phun rumro khi kanmah family ti rumro chungkhar Khrihfabu pakhat bantuk in khin i hruai u sih law kho in family bantuk deuh khi si loin khin a hon family deuh a hon hme deuh i Khrihfabu deuh hruainak phun khin van i hruai kho usih law kan miphun lakah atu i CC tel chung tel ah hin cun ramleng lei supporter zong hi a si khawh ahcun general general meeting deuh phunphai in fundraising zong hi kawl kho cang usih law general meeting hi kan tuahpi kho hna seh law Khrihfabu dirhmun deuh phun khin chim duhmi cu Chinland Club he a dang Khrihfabu he a dangdang he atu supporter vialte he zong hin ramleng ah hin zei ruang ah dah kan pu le nih a kan ṭhihruaitu nih hin meeting hi auh i suainuai pi ṭha tein finance kong zong hi a ho cio chin poah ah hin voikhat te theih ding le hngalh ding in an ruah ko lo an kan ruah ko lo an kan chimh ko lo timi zong kha van ruah ding ngai cu si. Hmailei kan ṭhawnnak ding caah cun kha bantuk i, i mibu tam deuh kan i fun khawhnak hmunhma a um ah khan cun kan thazaang kha ṭhawng deuh ko lai ti kha cu finance lei zong ah hmuh khawh kha a si in ka, ka thei. Cun atu na hon ti bantuk krong lei zong ah khuanu khuapa hna he ṭha tein ceihkhan khawhmi dirhmun si ahcun a ṭha cem kha mah kha kan nih khua panga paruk asinain khati kan ruahmi pawl hi annih zong nih tawlreltu zong nih an ruah ve ko lai ti kha cu ka hei kan hei tuak ding kha si. A va si khawh lonak lam tete zong kha tampi a um ve lai caah khan atu bantuk lam kha an i thimmi zong kha si kho le a ṭha bik lak aa dawh bik kha cu an ruah khawh ve ko lai ti khan hei ruat usih law an ruat lai lo ti nak hin an ruah ko bu ah a tlamtlin khawh lo caah khan atu bantuk lam kha an i thimmi zong kha si kho ko ti khan hei ruat u si u la a zei bantuk a si hmanh si ah atu lio kan dirhmun ahcun i kanmah nih kan saduhthahmi tlinternak nakin rianṭuan lio cuahmah nih an saduhthahmi le an kalpimi dirhmun hi nai penghlawn ceu sin i ka chimmi zong ah aw um e timi kan hman khawh hi kan miphun caah tu lio ahcun a ṭha ko lo maw? Hruaitu hna le a kan tawlreltu hna nih cuti deuh in siseh khati deuh siseh tiah an kan timi hi um e tiah ti usih law kan miphun caah hlawk bikmi si ko hnga lo maw? Kan duh zong duh lo zong khin um e ti kho usih law ti kha ka ti le nih ka cu a har ngai um e ka cu mu koi ka sala koi peng ka cu um e ka cu a har ngai lai ti ve cu si ka si um e poh cu si kho lo cu ti le sa kap khat cu si ve ko nain keimah i ka ruah ning kha si ve atu kan thinlung pawh cun zeitluk hmanh kan duhnak pi khi va langhter len hmanh usih law let practical ah kan nih pawl ruah ning le hmuh ning ngaingai kha man a neih hlei lo tikah khan rianṭuannak ah a kal khawh hlei lo tikah khan rianṭuantu pawl i hitin siseh an ti deuhmi kha a zei si hmanh si le a ṭhat lo bu ko zongah khan hei cohlan khawh ve ah a si ko hei ti um e hei ti ah khan kan miphun ca dam bik lai ti kha kan ruah cio mi ka si le pumpak tu in cun kan ruahnak a dang cio lai tutan ah a vuivai mi zong tampi an um lai nu le pa zong an vuivai ko lai khua mi zong vuivai mi an tampi ko lai i tlaih tinak kong ah hin mu ralkap thar i lak tinak kong ah hin hi sinan a ṭha bik in caan nih bia chim lai i a ṭha bik in rian cu kal ko lai ti kei ka zumh ning si. Na chimmi ah khan hrawm cu kaa hrawm bak. A si khawh cun a ṭha bik in ka ruah ve ti kha. Siseh. Siahcun bia lei kan van kal rih lai. I US Pakhat te Pu Mawi. Oh. Vun pe hnak to lo vai vai kha. A bau pa ruah ti ka ruahmi cu kan raltuknak kan ngeihmi tahchunhnak ah project pakhat khi tuah usila mu. Kan mipi hi fiang tein chim ko usila transparency um tein kan duhmi atu kan mipi kan chim tawnmi hna he kan mipi lei zong i an interest mi cu ral teinak kha si theo tawn i mu. Ral teinak hi kan mipi nih an duh bak mi si i mah chungah hin kan chim tawn bik mi hna cu vai ah eidin kan ngei lo ti bantuk hi kan chim bik zungzal si kan ralkap an i za lo kan mah CDF Hakha tel mu mah zat kan ei khat am cu kan si ti khi si hi cu kan mipi nih fiang ngai mi si i hriamngan cu bantuk sar kan tim si lo le cu bantuk in kan herh bak mi si hi hi zawn hi zawn bak hi kan herh ko i zei si hmanh ah tiah mipi nih an duh mi raltuknak mipi nih an duhmi ral teinak he khin project pakhat te fiang ngai tein transparency um te khin kan ralkap nih hin rak kan chim kho ko hna selaw kei cu cu ka duh ngai. I zeiruang ti si ahcun ram ṭha um a hlei in atu i Donald tam deuh hi cu US zong a um um khin kan Canada Australia tahchunnak ah Trump nih ni zan ti ding ral a tuk i a tuk mi kha thaizing nazi tem bak ah khan a chim dih. Phundang chim ahcun Venezuela ai tukmi ah khan an vai ah a no bik pa kum 20 in a upa bik kum 40 le kum tu tiang ni tel ti bantuk hna kha chim dih. A tuk hlan zong ah tinbaw zeimawzat dah thlah zeitin dah tuk lai timi khi a hrawkhrang kha zeimawzat hmuh khawh cia pa dih seh. Khi ve bantuk khin kan mipi sin ah hin kan ral tuknak kong hi ṭha tein atu bantuk i pengtlang kan ton hna tikah bia kan ruah hna tikah hin Transparency um te hin bia hi chim ko tuah usalaw ra lai mi kan i fun vek vek ah cun hitin kal tuah usalaw timi ka duh ngai. Ma cu te cu zeitin dik na ruah? Na hmuh ning chim ve nak to a bau pa tawn rua te ka ruah ma kha kha. Ce a tha tuk na chimmi cu tha tuk me te i hi zawn te hi chambaunak tiah ti lengmang cio mi si kan pu le cheukhat zong nih hin kan an chambaunak zawn ah hin hi zawn hi kan hi kan chambaunak si ti hi an ti tawn ve tak hrim mi khi si. Hi mipi he i pehtlaihnak lei kap ah hin mu i atu na hon chimmi hi a ṭha cucun tuah khawh lo ding zong um fawn lo kan tuah khawh lo dingmi thil hi um lo kei ka, ka, ka ti tawn ka ti tawnmi thil pakhat cu ramleng an phaisa hi a tam tuk ko phaisa nei phaisa hi a tam tuk nan theih cio ku cu kan theih cio ku cu i dothlennak ca i kan thawhmi hi cu pocket money cio hmanh hlei lo khi si cio lo cu. I a neimi nih tam deuh an thawh khawhmi khi an neih deuh ve cu ti. Le kan dirhmun i tah tikah a thomi a tho lomi zong cu kan tam tuk rih. Nan a thomi nih chun tete nih kan thawhmi zong hi family innchungkhur khar ah harsatnak pakhat hmanh kan pe rih lo. Cu dirhmun cu kan si. Asinain zeicahdah kan pek duh lo timi tu hi a biapi. I nihin ni ah ramleng ah phaisa hi tluk a tam komi kan dothlennak caah kan harsa tuk, eidin kan nei lo, zenkuan a dih, zenkuan cawknak um lo ti krawng lei i an kan au hnawh lengmang mi hi cu aho san tlaih lo le si timi hi hawl ding si ko. I phaisa hi a um lo si lo, a um bak. Asinain kha phaisa a ummi kha cun Chin miphun nih dothlennak ah kan i siang maw? Kan i siang ngai ko. A caan lio kha tuak law kan lung a thawhnak hmunhma le hi cu a herh tinak hmunhma ahcun kan siang bak fawn ko. Asinain zeicahdah atu kan zor chin lengmang kan ti si ahcun aa Krawng lei he kan i pehtlai ko ramleng lei kan thazaang le Krawng lei thazaang dirhmun cawlcangh ning hi aa pehtlai pengmi si. Le cucaah in phaisa a um komi dothlennak caah a herhnak zawn ah a sian zong kan sian komi zeicahdah dothlennak hi mipi nih thinlung ah kan in kan kaltak thluahmah kan daithlanh thluahmah timi dirhmun kan zoh si ahcun midang lawng va sawh loin kanmah dirhmun cio rianṭuantu aa timi dothlennak he pehtlai in rianṭuantu aa timi paohpaoh kan santlaih lo bak si. CNF CNA an harsat zong hi a biapi cu Chinland Club santlaih lo bak si ka ti ko kei cun anmah sin zongah. Rianṭuantu kan santlaih lo si. Cu rualrual in cun rian a liang cung bak i aa khinhmi dirhmun atu in a hon chimmi ah khan a lut cang. Cucan zei thil paoh hi clear tein fiangfai tein rianṭuan zia hi thiam deuh usih law cu kan mipi kan ṭhawng ṭhan ko lai. Kan dothlennak hi kan ṭhawng tuk ko lai ti ka zumh ko. Atu in a timi project phunphai hi thil har si lo, thil fawi si. Cucun hi zawn bantuk i clear te mi sit a umnak hmunhma project ah khan kan huam fawn ko. Kan huam. Asan nihin ni tiangah thil pakhat hmanh a fiangmi um lo. Kan au le kan au cio sawhsawh. Kan au le kan au cio kan hmuhmi kha zei cu set cu ca ti kan aumi kha kan aumi ca theng zong ah a va kal kho lo men. Le cucaah cun kha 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 kanmah mawh i phurh tuk ding si maw ti ahcun mawh i phurh tuk ding zong kan si lo. A ruang cu kan thiam cio lo, an thiam cio lo. An rak tuak kho cio lo, kan tuak kho cio lo. Thukpi kha kan rak hmu cio lo nain kan rianṭuan ning experience in khan atu ahcun kan lungfim cuahmah, kan lungfim cuahmah. CBC USA lio chan le vaurawng biatak te kan thawhka chan in lung, kan lung rak fim seh law a hram thok khan kan lung rak fim seh law CNF zong an lung rak fim hna seh kan lung rak fim seh law atu ah hin van tawng na ṭhawng ding kan si. Nain lungfim lo bu in ṭuan pei herh cu kan ti le kan tha le tho cio ṭung le mipi zong an tha tho aho zong kan an tha tho kan tha tho dih cio ṭung le ṭuan thlorh in kan ṭuan le a ṭhatnak a tampi nain kan hmuh ning zat in le thil a ṭhat ning ding tluk in thil kan ṭhatter kho lo. Kan hlawk kan i hlawkpi lo kan ti ko lai. A liamcia kum thum chung kha dothlennak caah sui sui caan ka ti sui kum si ka ti bak kawl kum bak si ka ti cu. A ṭha tukmi kan kha fak tuk in kan tlolh ko cu. A hman zia kan thiam lo caah kan thazaang kan ṭhek dih, phaisa kan ṭhek dih, ruahnak kan ṭhek dih, caan kan ṭhek dih. A zeizong kha kuan cik bantukin kan kah viar ko cu hmual nei loin. Cucaah cun nihin ni kan sining tluk i kan si lonak kha si. Atu na hon chimmi project thar hmailei ah kha bantuk project te kan kalpi si ahcun lungrual tein ramleng lei zong hi lungrual kan i zuam lai. Krawng lei nih nan lung i rual hlau an kan ti hmanh ah hin ramleng lei hi kan lung i rual seh ti hi aupi ding si cang. Cu phun cu kan kalpi a hau. Cucaah cun na chimmi kha ka, ka, ka lung a tling tuk kei. Ka lung tling tuk. A si kho tuk fawn, kan ṭhawng tuk lai. Ṭhawng, kan ṭhawng kho tuk ka ti duhnak cu kan i tinhmi hi tuah kho lo ding kan si lo. Tuah khawh dih ding si. Thazaang kan nei ko, Pathian zaangfahnak in. Ke, siseh Pu Van cu tuzan cu holh cu na ulh le zei ti tha na sia si cun van i tenh ko ulh lo in. Holh lo ko ning. US lei kong hi ka van in hal ta lai i Trump kong he pehtlai in hihi cu van ceih ta ko sih. Nangmah khuasa ve mi US ram chungah na rampi raldohnak a si caah khan zeitindah na hmuh ning? Hi dirhmun ah khoika dah na, na dirnak? Trump rahi raldohnak kong lei ah nang hi D le R na si kha ka thei lo. I Facebook ah khan D le R na sinak na langhter lo le hmanthlak zong kha na phawt ve lo le ka thei lo le khoika lei dah na ṭan si lo si le atu i Trump nih a kalpi cuahmah mi dirhmun ah hin atu boruak atu letsi boruak a dirhmun i Trump cozah i an kalpi mi dirhmun ah hin nang zei bantuk in dah na hmuh ning? Cucun Iran hi teh Zeitindah na hmuh ning? Ralpi pathumnak hi teh a chuak kho ding si hnga maw? Ti bantukin nangmah i nan conh ning kha caan zeimawzat van kan ruah law a donghnak lei kan kal pah cang caah khan. Ṭha ngai vei ah America hi vawleipi a kan ṭhihruaimi bantuk kha si. Kan hmet lio te zong in khan si cang i kan pa le deuh kan u le deuh zong nih khan nan hmuh theih pah cio ko lai ti ka ruah i America pi hi vawleipi ṭhihruaimi bantuk si. Tikah economic vei ah lei zong in a ṭhawngmi ram a si mai ve bantukin a ṭhawn ve bantuk khan vawleipi ah hin ṭuanvo cu a ngei ve. Ma cucu ṭuanvo a ngeihmi chungah cun ralhrang tlawm si khawh chungin tlawmter. Ram hi tete khat le khat a buaimi hna karlak ah remdaihnak tuahter. America rampi a kan hrawk bik tu zei dah si timi kha cu America i a interest bikmi foreign policy vialte lak i a interest bikmi pakhat a si. Atu Trump nih a vun handle cuahmahmi, a kalpi cuahmahmi thil hi pakhat cu si. Cucu ram ngan pakhat a sinak in vawleipi ah responsibility a ngeihmi pakhat kha si. I hi chungah hin Laimi kan atu ah kum 20 um cangmi zong kan um. Kan fanau tete hna zong atu ah kum 9, kum 10, kum 20 phan cangmi hika hmun ah an vai ah university dih cangmi, college dih cangmi zong zeimawzat an um cang. Cun hika ram in a rak um cia cangmi hna zong hi kum 20 hrawng ka han kan um hna i fa tam kan ngei hna. Cun kan miphun zong zeimawzat kan um i kanmah zong nih kan i ruah bak ve dingmi a simi cu next kan generation ah hin tah America kan rampi hi hi bantuk hin kan kalpi kho ve lai maw? Kan techin kan fapar hna chan ah hi bantuk thinlung put hi kan cawnpiak kho ve hna lai maw? Hiti hin tah vai ah okay, an kalpi kho ve lai maw timi kha cu atu bantuk i kan cozahpi thil umtu ning thlihran hoih nih hin vai ah biapi tein kanmah zong khi homework a kan pek ve rua te ka ruah atu i thil a umtu ning nih hin mu. I va siseh law keimah dirhmun tu hin cun a di le a ar kong nakin ral kan tuk lo kan ram i economic le a zeidang society le zeidang kong vialte hin cun political le an kalpi mi zawn ah hin cun di a ṭhat caan zong um ar a ṭhat caan zong um khan ha pahnih nih khan ram khan kalpi peng. Asinain di president a ṭuan Democrat president an ṭuan zongah ral an tuk ahcun Republican nih president a ṭuan zongah ral a tuk ahcun kan dirhmun kha kan ruah hau. Ma cucu zeitindah ral an tuk? An ral tukmi hi zei set dah si? A tuk cang caah America nih a tukmi ral kong he pehtlai hin teinak a kan hmuhpi lai maw? Kannih nih tah mipi nih tah zeitindah kan dirhmun a si ve lai ti kha cu kan ruah bak hau rua timi te kha ka han hmasabik ka vun chim ta ka duh. Cucaah cun atu ah President Trump a kai tikah ral cu tuk ko. A kan tukpi. A kan tukpimi ral chungah hin a biapi tein ka lung a tling ngai tiah chim ka duhmi pakhat cu Taluk thlihran hi vawleicung celh si ti lo nan theih dihmi si. Ral lei pang in cun vai cu a lei ah cu a um tuk rih lo nain a kut nehnang cu aa thei rih lo nain hriam le hrei aa ser ning vialte innpa ram mi ka hin Indonesia te hna pawl Japan te hna pawl ka mi rili vialte a chuh hna ning kong mah di cun atu i US ram mi Panama US phak hlan i Panama ramri a chuh a vai ah ka cung tinbaw rak saih ning kong cun atu Denmark ram chung i vai ah Greenland hmunhma chung i atu i tinbaw te hna an rat ning kong America ram i si tam tuk a luh ning kong le America ram innpa hrawng Mexico tel in ka dang ram vialte i si an cawlcangh ning kong vialte khi ruah dih tikah hin khuazei in dan i thawk kan ti si ahcun ram hme tete atu bantuk Iran a simi Venezuela te hna a simi an ram chung i thil kokek a chuakmi hna pawl i hman zathiam lo ruangah khan ha bantuk pawl minung tha an pek hna ruang atu bantuk i Taluk nih khan ha bantuk pawl tha a pek hna ruangah hin atu i America atu President Donald Trump zong nih hin biapi tein hi zawn hi a handle mi sur te ka ruah. Cucaah cun cucu bantuk a handle mi chung i a ral a tuk ding pawl hi ka zoh dih tikah hin ka lungtling ngai te. Midang ral tuk ha lo lo. I Venezuela a tuk tikah zeitluk in dah ralkap a him? Ralkap minung zeitluk in dah him? Venezuela mipi zeitluk in dah an him? Tlamtling tein thil a kalpi. A duhmi fiang tein a chim. Si rak pho ti hlah, kan ram chung si rak luhpi hlah, fiang tein a chim, a tuah. A cucun atu i Iran nek ah a tuah ṭhan. Iran zong cu ṭhiamṭhiam. Iran nih chaklei pang ah khin Taluk nih sehzung tlangtlang dasi vai ah vainak dawpnak sehzung tlangtlang a ngei. Cu hna cu zeidan si kan ti si ahcun khatlei kam in Israel ram pawl hrawng i a ummi vialte vai ah ralhrang pawl a dirkamh zungzaltu hna khatlei kam in a si hoi. Cun a chim pengmi fiang te a chim komi hna cu nuclear ser lo ding, missile ser lo ding, ṭha tein tuan tein meset a pek cangmi hna a si. Mah kha vialte kha atu i President Donald Trump lawng si lo. Anmah le an chan chan tein Obama chan in 2015 ah deal ṭha tein tuah cang. Biden zong nih ṭha tein deal a tuah hna. A si khawh chung in kan zolter lai in timi in an thut. Mah nih cun sanction an thlah piak hna. Mah lawng si loin tangka an pek rih hna. Kha bantuk khan anmah le chan chan tein hi ram hi cu kan dil a hau cang tiah an timi hna khi Donald Trump nih direct in hi ni ah a hrawk a thawkmi hna si loin a liamcia president pawl nih a sit sit ni ṭha tein an dil cang dih hna hnu ah a si kho ti lo hi cu hriam kan hman hau a timi dirhmun zawn in atu i a ruahmi in a hmanmi si caah cu chung i a ral tuk ning vialte kha ka zoh dih tikah khan a mak ka ti ka khuaruahhar ko duh ngai fawn a ral tuk dan kha Venezuela a tukmi kha a buai ngai te lai an ram pettana chuak dih te lai kan ram hrawnghrang ti bantuk in a ruatmi zeimawzat an um atu ah nizan ti ni ah an mah acting i president nih US a rian ṭuan ṭi ding te hna zong in an vun chimmi nan theih lai an an dasi kong hat dai ngai in a handle ko cu mu dai ngai khin a handle ko cun Iran hi atu biatak ten aa vun hlerhmi si tikah a chim pengmi nuclear a hrawhpiak cang hna tuan deuh ah an ngai hlei lo an tuah ṭhiamṭhiam atu a kahpiak dih hna cu lawng si loin an tinbaw tlangtlang vialte pahlei li pahlei nga hrawhpiak hna i Google nih ṭial ning hna cun 30 leng a ti drone phawltu tinbaw pawl he mah di cun an jet, jet fighter lawng te hmanh kha tamlak a hrawhpiak rih hna kan hei chim duhmi cu Deal a tlamtlin ti lo tikah Iran nih a chan chungin vawlei in nihin ni tiang a mikhi kha ngeihmi si cu. Theih dingmi cu mikhi vialte kha ngeihmi a tuah khawhmi si. Mak kha kha zarhpi zarhkhat ah zeimawzat a ci hmih piak dih. Cucaah cun nek i kha bantuk ralhrang an support tawnmi hna ning le cang lo i thil a kalpi peng komi kha bantuk a handle i a kalpi tikah a fiang ngai komi cu Atu bantuk i ning le cang lo vawleipi i min awng hlai te hna bantuk ralhrang support a hmangmi hna ram he mipi a that cuahmah mi hna minung pawl an kalpi hi ti ṭuanvo a lak tikah hin keimah pumpak cu kaa lawm ngai. Hi bantuk pawl hi vawlei cung an um pah lo ahcun vawleipi him kho bak lo. A dai kho bak lo vawleipi hi. Hi bantuk minung hi vawlei cung um hrim hau. Taluk nih la lai maw la lai lo. Taluk nih tuah lai, a ram ah kauh deuh lai. Rili khi chuh deuh hna lai. Taiwan chuh lai, a rau lai lo. Singapore te hna ram hme tete an si. Aa thap hna lai lo. India an buai deuh, ramri en deuh deuh. Anmah ca deuh deuh lawng an sipuai i lawng kong lawng te ruat min si. Nain Donald Trump cu atu i US cu si loin vawlei cungah khep zariat leng a chiah, ralkap a ting in America taxpayer mipi tangka pek bak in vawlei cung security ṭuanvo a lak rih cu mu. Kha bantuk te hna tiang ṭuan a si tikah hin atu tan i a kalpimi zawn ahcun a pakhatnak ah a ṭha ṭha lo tinak in mipi sinah ṭha tein a rak chim cangmi bia vote rak ka pe u a rak chim cangmi bia lawngte si. Cu ka handle lai kha ka handle lai ṭha tein mipi sin i a rak kalpi ning tein kan mipi vialte nih America mipi vialte nih vote an pek cang. I ral cu tuk cang. Question kan tuah dingmi America mipi kan si ah citizen si cangmi kan si ah kan fa le ngei cangmi kanmah Chin miphun kan si Kawl miphun kan si zongah miphun tampi si zongah question kan i tuah ve dingmi cu Nekata hi bantuk kan kalpi kho ve lai maw? Kan ram ta hi tu bantuk in America rampi him tein kan kal kho pi peng lai maw? A liamcia President Biden in sorry kan theih tawk in Obama in Biden in President in a sin sin tein an rian te khan tuan thluahmah. An deal khat hnu khat an ngah lo si cun ral an tuk hna. Kha ve bantuk in vawleipi hi ta Kan nih chan ah zeitluk in dah kanmah le kan responsibility cio kan kalpi khawh lai, kan president hi zeitluk in dah kan support khawh hna lai timi te kha mah te kha atu lio thil tuah ning he kan vun chim ta ka duhmi cu si Pu Mawi. Nan ruahnak vun chim ve nak tu. Australia le Canada lei in. Vai ah voi dang tu kan chim te lai. Van i fian deuh, van i fiang deuh ta hna seh. Kan nih lam hlat deuh ummi kan si. A lang hlat i van chawnh kha si. Hmai hmai zerh nawl le hrawng na hon ṭhu ṭhan te tikah kan zoh ṭhan te lai. A fiang pah te lai ka khin kan chimmi man cem te men lai ti kan ruah. Siseh kan i lawm tuk Salai. I kan donghter pah ko cang lai i na siaherhmi um si le minute pathum li tein van kan chim ta law cucun donghnak kan tuah ko lai. Siseh lawmhnak tlawmpal te vun chim ta ka duh i ka hin vaurawng vai ah nan zapi tein nan cungah kan i lawm. Dongcat lo tein kan miphun kan cawlcanghnak kum nga kar kan hlang i ti chung ngerh kan i ngerh cuahmah lio si. Kan i teng kho taktak rih lo. Min Aung Hlaing nih a kan teng khawhnak ding lam zong um ve hlei lo. Kanmah zong kan i sersiam lo si ahcun Min Aung Hlaing teng kho dingmi dirhmun ah hin kan har ngai rih. Cu si caah khan kan ṭuan cuahmah kan kalpi cuahmah cio cu a hau timi te kha cu vun chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah kan mipi vialte zong tuzaan i kan chim bantuk khan nan duhmi nan chim nan rel kan i tlawn kan i vahnak hna chung zongah bia tete kan i ruahnak zongah comment tete nan duhmi nan ṭial nan chim nan rel sinain kan ralkap hna nih hin an si khawh tawk tein anmah le an ruah khawh tawk an tuah khawh tawk in policy zong an thlak cozah zong an ser funtomnak zong duhsah tein kar an hlanpi i hlan ahcun kan peng le kan tlang cio tangka kan i khawl ngaingai i hi vial hi nan ṭang i hi vial hi kum nga cu kan si i atu a ra laimi ah tah kha nan chim bantukin an kan tuahpiak tikah hi nakin kan cawl deuh a hau maw hi nakin hi ral hi kan tei deuh a hau maw timi kha cu kan ruah ve bak a hau kan chimmi si kan relmi si keimah pumpak kan pastor tete hi khat a ka chimmi zong nan tlawm te lo Khrihfabu a ka hruainak lei i hruaitu hna nih nan kan chimmi zong a tlawm te lo kan ralkap hna nan va chimmi tampi um lai cingla rualchan nan chimmi hna tampi um lai kan hruaitu Laimi kan bochanmi kan Khrihfabu siah kan society hruaitu vialte nih nan chimmi hi duhsah tein ram chungah an kalpi cuahmah tikah cucu ahcun dah nan nih zeitindah nan cawl ve lai zeitindah action nan lak ve lai nan chim ve bantukin nan tuah kho ve lai maw timi kha cu vai ah i ruah ve dingmi dirhmun ah kan phan i mah zong kha pahnihnak ka vun chim ta ka duh a pathumnak ah kan miphunpi tutan ah hi vial kan phan i kan nunnak tampi liam kan inn le kan lo tampi rawk kan caan zeimawzat hi vial kan dih cang kan ngeihchiah chaw va zeimawzat hi vial a dih cang zeitindah khi kan miphunpi kan chan chuah khawh lo i kan tonbia kha an zuam ti lo an i ngol le hei ti bantuk zei ruang dah a ruang um lo pin aa ngolmi a ruang um lo pin aa dinmi a ruang um lo pin a tonbia a dongmi miphun si cu a poi ngai Min Aung Hlaing nih a kan tuk i a kan thah dih si ahcun a kan thah dih ca ti zong kan chim khawh hnga vawlei nih a kan lem i kan thih dih si ahcun kan thih dih ca ti zong kan chim khawh hnga Pakhat khat zeihmanh um lo pin atu hi vialte kan si cangmi chungah kan dok dingmi kha cu kan miphun zapi kan ruah hau. A ho sual palh hlei ding um lo, a ho khi mawh va tluk hlei ding um lo. Kan miphun nih mah kha kan ruah hau mi si. Cucaah cun ma cu chungah cun atu hi zeitindah kar kan hlan lai timi chungah kan ralkap hna nih zeitindah kanmah zong vai ah rauh hlan ah ka hin bia an kan ruah caan phan te lai zeitin zeitin kan kal lai timi an kan chimh caan phan lai hi chung tu ah hin kan zapi ten atu kan dohthlennak ah hin teinak kan hmuh tiang zeiti lei kan hmuh lai kan thei rih lo nain zeiti lei kan kalpi kan thei rih lo nain cu chung ah cun funtomnak kan tuah cuahmah ko an kan ti caah khan kan zapi ten dih dongh tiang tu kha kar kan hlang ti hna lai timi te kha vun chim tak ning law donghnak bantuk ah kan pu Trump zong nih kan norpi ve ko nan tha chia bak hlah seh Iran bantuk pawl i an datsi Min Aung Hlaing te hna bawm zungzal tu hna vawlei cung miṭhalo hna bawm zungzal tu hna zong atu hi kan pu Trump nih he a nor ve hna i datsi in va van tum len ve an vanlawng zong an zuang kho ti maw thei hlah Taluk zong nih bawmhnak ma tak pe kho ti hna la ma thei hlah India zong nih zeitin dah bawmhnak a pe kho ti hna la ma kan thei lo ma cu chung ah cun kan dirhmun a si caah khan kan nih nih tah hi bantuk bawmtu chantu tampi kan ngeih lio caan hin zeitindah caan ka ṭha kan i lak ve lai timi te khan kan bia donghter ko sala tuzan kan i ton khawh hna caah ka han ruahnak tete nan vun chim nan ṭial cio nan duhnak nan vun chim cio caah khan nan cungah tampi ka lawm. Vaurawng nan cungah tampi ka lawm. Heli nan cungah kan i lawm timi te khan bia von dongter ko seh. Pu Mawi ka lawm. Kan i lawm tuk, Salai. Uh, si tuzaan hi Heli hi hla fungkhat te kan van sakternak cu thaizan uh, zan dang ca kan van i chiah a ba pa i Pu Van le a ba i tuzaan hi kan van holh ter lo i zan dang tu ah kan i chiah. Hi tampi bia na kan ruah mi kan ca ṭhathnemnak tampi um lai miphun dothlennak ca ti kha zumhnak kan nei kan i lawm taktak. Caan ṭha kan hmuh si ahcun hmailei ah hmunkhat ah kan ṭhuṭi ṭhan hna lai tam deuh in bia zong kan i ruah ṭhan hna lai. A rak kan zohtu caan rak petu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan miphun dothlennak ah kanmah le si khawh tawk in ahohmanh hnu ah tolh loin i pe ko rih hna sih, i zuam rih ko hna usih ti kha a donghnak bik ah ka van chim duh ve mi siseh law kan dihlak in kan ṭhawng lai. Bye bye u. Kan i tong ṭhan hna lai. Hmaizarh ah.